What's up, guys? Welcome back to my channel. Yuh done know it's your girl Lati, and I'm here with another video. Well, mi a go prank mi mother. She inna mi room. Mi waan prank her. Mi a go tell her seh mi feel like mi pregnant again. Mi waan get her reaction fi see how she a go act. So, mi nuh know how mi a go put di camera. Mi nuh know how mi a go put di camera deh, because she lie down in here. Mi a go hide it right in front of her face. But she nah go see it. Mi a go hide it. Feel excited. Mi want it for a while, yuh know. Mi waan tell her seh I'm pregnant. Feel like I'm pregnant. Stay tuned, guys. Mi a go bathe. And then go inna room with her. Deal with her. Yuh know, yuh know, mi feel like, yuh know, mi feel like mi feel like. Yuh can't catch mi, baby. Yuh can't catch mi. I come with the one. I say, you really careless. Yo. I'm not so careless, man. Careless, yes. Tell the man to buy it, come and give you. You tell him? No, mi see one. Mi nuh tek it. Carry come, mi see it, yeah. Mi nuh tek it. Carry come. That's why the girl nuh waan suck yuh breast. Eh? That's why the baby nuh waan suck yuh breast. What, if mi pregnant, yuh nuh waan suck it? Mi nah go suck it and yuh can't give mi to be hurt, yuh risk it. Eh? Mi seh mi just feel like. That's why yuh have flu. So mi pregnant, feel like pregnant, mi have flu? Yes, ma'am. How that fi happen? A woman pregnant with all kind of symptoms. Him head a hot, him vomit, him feel bad. Him have flu for a while until pregnancy broke. Mi just feel. Call him and tell him. Okay. How long now? Yeah, last week. Last week? Mm-hmm. Yeah. So what? It's your fault. Now you guys have much time and you can. I don't care. Hold on, listen to me. Mi nuh tek threat from this. But mi nuh see no period. This man mi a seh no man, yeah, yuh used to see period, right? Mi nuh see none from mi a baby, mi nuh see no period. So it's a business. Mi nuh see no period. When yuh have baby. Mi nuh see no period yet. And yuh nuh feel, when yuh test and yuh can do. Eh? Where that? Do the test. Mi haffi go buy one. Yuh a go a shop then? A the one dem use already from. Eh? Mi nah go a shop. Yuh nah go a shop? Let me tell you something. You see, you must not be careless and that. You hear? Mi nuh careless, mommy. No, listen what I'm saying. It can't happen to anybody. And let me tell you something again. This when you ever tell me something. Mm-hmm. Don't come round here and say, "Mommy, mi have something to tell you." Just come and say, "Mommy, you know seh, you know you frighten me a while ago." I'm sorry. Nah, hide it. No, what you mean? And mi head lift up to her. From one hour. Mi talk to you. And you go, anyone I know go tell me anything, don't beat around the bush. Shana, yeah, if somebody fall down, just come and tell me, seh, "John Brown fall down." You hear what mi seh? Shana, talk to me. Eh? What happened? No, don't say, mi feel like mi pregnant. No, but the good thing, you take up your pen. But, mommy, like, when mi nuh see no period, it can't happen. Good thing about See, yeah, I'm practicing. You have mi pen behind your ears. That's why one pen mi have. One more different. Give mi pen and let mi have a write down when mi pressure check. Mi quick connect with mi hand. You man need pen. Everything in grow, every time him go there and see one pen, him gone with it. Oh, you mi can't come give mi the jam. Mi seh, if mi nuh pick dem ears, ears. But mi nah vomit or nothing, you know, mommy. Hmm? This one mi a seh no. But the good thing about, because you know, see, whatever, whatever, but it can happen. A big man like thing. You understand? And next time when you do dem fuckery deh, you know seh you go to the pharmacy. But wait and watch and look fi nothing. Safety first. Go and run some people and talk. Go on now. Go out a way. Go on now. If yuh buy one kit fi yuh, yuh know seh yuh tailgate open, yuh never nothing, yuh don't feel and yuh don't let him do that. Him waan pop yuh foot, put yuh down. Sha, I already want it, son. Yuh know, yuh want it out of No, if di man care, him know, him ain't do that. Boss man, wet yuh skin, no chance. Yuh want him fi have all that. What if yuh want him fi have all that? Come here. Brethren just buy. Go on and sit. But he's careless with you. In this kind of pandemic, you have to be careful now. Let me tell you, man. Let me go up on one contraceptive day. Come, right, for yuh know seh a yuh friend and yuh and him nuh break off, yuh know seh yuh protect yuh damn self. And him a di big son. Cause see yuh mother dead every day more and more, and mommy nah go deh fi yuh all alone. DJ, mi go slap yuh, yuh know. Mi know, mi nah mention it now, next week, yuh know. Mi nah go dead, mi nah go dead. Slap mi, slap mi. No, mi can't fight. How this? Mi don't feel for head. Huh? No, go on. When this one here, when this one here turn up. Like a some girl, look now. See mi? And di baby nah walk, and di baby hit up inna di. Yuh not afraid fi go on road, not yuh? Of course mi not afraid. But let me move now. Let me see there. Mi not see no period. No, from mi a baby, mi not see no period. Shana, come check mi pressure. Yuh want check it? Hello! So yuh deh, no. I don't. Mi friend have it, yeah. Yeah, pussy mouth. No, remember some. No. No, but mi nuh think nothing really happen, but we safe with yuh because yuh know, whatever, from yuh a baby. So yuh want fi eat. Yeah. So hide yuh eyes, hide yuh eyes right there. Yeah. Hide one. Hide one find di time with him. Come here, no last week. Daddy, Daddy, let's go tell Daddy. Hey, yuh can't chat stuff. Let me tell them. Daddy fi hear. Come here. Chat too much. Just tell me nothing. Daddy, you can't say she not pregnant. I believe you. Believe it, yuh know, come. Yeah, boy, believe. I believe so. Why yuh believe so? Huh? Why? He come and he see di world a come, so he suspicious. I believe so. Why yuh believe so now? Cause inna mi mind seh, make something inna go happen, go quick. And mi see, and just see, mi seh, mi a seh, only if I need a little bit more. Yeah, look funny. Look funny, if you see. Well, Lily never do nothing. Yeah, mi seh, nah, no shame, if yuh go do. Mi nah no shame. Yuh know, yuh may laugh for 5 months and yuh come out back with what I do that day. Mi know, if I say, mi know, yuh know. Mi feel so inna mi mind. Why yuh feel so inna yuh mind? Eh? Why? Man nuh come and him know, yuh a big man, yuh know, no people. Daddy, mi a watch TV, yuh know. What? What this time? Why mi go fast? Shame to cry, shame. A true mi go pregnant, Daddy? A young girl, yeah. Watch out now, some girl a hear bout yuh and turn round. Hear bout yuh and turn round. She come like right, right? In and out. Sister or brother. What's up? You love, you love, you know. Sorry. I nuh love yuh now. I nuh love yuh now anyway. The thing about it is the kind of pandemic we out. Hey, you love yuh now. You say that I never again, no. No. Mi nah love yuh, but mi hurt myself. Mi hurt myself. What mi do? Can't buy it. Daddy, what yuh gonna do now? Eh? And yuh can't manage this one, eh? Yuh can't manage it. Yuh can't manage it. Who nuh help? Yo, yuh nuh have to. Mi a go work. Mi a ready fi go buy it. Ask the massive here. Nuh tek bread, right? Eh? Tek bread, right? Mommy have one son already. Yuh bully grow. Yuh want son already? Him deh already. What? What, if mi a want next pickney? Yeah. Yeah. Next. Seriously? Why? Church member. Church member seh, so if mi a want next pickney, and What? Mek yuh dem go put round it. Yeah, no. It must have easy, no. This thing is not going to turn off the fan. Yeah, yeah, yuh get in your ears? Mm-hmm. Yeah, boom, boom, boom. Yeah. Right. It must have ears. Yeah, yeah, boom, boom, boom. Okay, now. Bam. Bam. Boom, baby. Hey. Let enjoy little child, they go and mix with her sister. Brother, sister, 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 twin. Give me water. Yuh sure yuh free? Yuh terrible. Daddy, jump up and box, yuh know. Me, I my mind, I mean. I want beg. So, if a did mi now, nuh kick mi inna mi face. I want beg. No, so if a did mi now, nuh kick mi inna mi face. I want beg. Daddy, if a did mi, nuh kick mi down and do mi something, something. I feel I want beg. So if a did. Mi problem hard for mi. No. One thing I was saying. You just want me earn this one. Look at my one thing I was saying. Yeah. You know, want to go further. Yeah, go on, go on. Give mi di pen, man. Mi go write down di something. Write down. Him pressure, him correct when him pressure. You write down how much grand pickney. Yeah. You go over there, see one pen yuh thief. See, yuh pop mi finger. Take up a book and give mi write it down. So, if yuh pop mi finger, mi take it. Unu got the next grandchild on the way too. My friend. Yeah, dem laugh bout di pandemic. It's sweet, you know. Yuh see seh COVID, Take it, take it. No, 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 mi feel it though. Mi feel it. Why yuh feel it, guys? Why? Yeah. Mi like, mi pregnant? No, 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 no. I say so. Give me. I fulfill it. Give me. Don't worry. The finger design. See there. Give me touch your baby in peace. So, baby. Listen. Come lick out it. Eh? Come lick out it, Rachel. Hey, girl, you don't even back. You lick out the finger. You don't lick out people. You want no, I say you don't want no skill again. Mi nuh want no skill again. If mi a want it, mi nuh want no skill again. I feel pickney. No. Get the food in peace. Who hold the one in there? If you happen to make this teeth, you know. You know? If you happen to Food in peace. Yeah. You make me about January. Yes, you know. Give me in peace. Boy, this it. So, yeah, give me in peace. Every time you eat more food than I do. Bill no good. Give me in peace now. Bill no good. Bill no man. Give me in peace. I go cook mi dinner. You know, you go say, hey. Why she put this up this, you know? Bill no. Give me peace. Yeah, why she put it? Bill no. Come and talk to your grandpickney. Give me in peace. Yeah. Mi couldn't shame because mi baby dem 2-year-old and that. Come and talk to your grandson. Give me in peace now. 2-year-old. Mi never had 2 or 3-year-old. I mean, she must live. Give me in peace. Tired with it. 39. And now I have to feed dem, you know, mi one with the two baby ugly face man. That's what she do. A hop walk and hop man, you say, oh, yeah. Man carry baby. Oh. It's alright, man. I make me and baby. Mommy, so now the shot no water. If I didn't mean no slap in my face. If a yuh, yeah, yuh come wid yuh pickney pon back a yuh, what do I care about yuh? Yeah, man. Then yuh come and nuh come wid none now, then now mi head hot mi because, hey, mi haffi go do weh mi can. Hey. Daddy. Yeah, yeah, I look here, Dana. No, man. Dana, do not move with this right in here. Move it out. Never. The bed? The conversation. What happened? What happened? If I did, on my phone. On my phone. Doreen, yuh see, yuh know. Let me see, mi look up my phone. Yuh nuh believe, yuh nuh believe. No, mi nuh believe. Mommy, on my phone, because right now mi a call dem. You can't, dem haffi hear this. Hear this madness. Yeah, it's madness. So yuh sure seh something happen to yuh? Yuh sure, yes? No, no, no. How yuh feel? Like yuh feel like how yuh inna feel? Dada. You have another sister or brother come. Wow. I want boy come this time, yuh know. Then I catch up here. Then I want to catch up here. Yuh a fool. Yuh mad? All we have to family, cousin thing. Family cousin. Family, but I know that she nuh happy here. No. Mi ask her seh, yuh see, we had a big boy there that go breed again for them. Him seh, no, him not. Mi seh yuh seh yuh know. Dada, it's another baby's coming. A boy or girl? Tek yuh hospital. No tell mi fi nuh tell Dada nothing. Yuh talking about it? A lick him inna him mouth. No? Don't tell mi fi nuh tell Dada nothing. Nobody nuh tell mi. Mi chat, mi chat, mi. Nuh tell mi fi, Dada fi hear. Dada fi hear. Tek time and chat, girl. Ah, mi a try fi tell him. Mommy, come here. Dada. Dada. Yuh believe seh Shana pregnant? Yuh hear mi? Talk louder. Yuh believe seh Shana pregnant? Shana. A which Shana yuh know? Mi a true. Ah, yuh see, if a yuh, mi nuh believe yuh. Yuh mean? What? Him and him seh to mi, so mi nuh know, 'cause it a true, mi nuh feel so, it's not a true, but mi nuh feel good. Mi ask him if him tell di man. Like, little boy, gi mi a break inna yah, so mi a talk. Tek him baby, mek him go round so. No love chat. See him yah. See him yah. See him yah. Talk to him. Yeah, see phone yah. Go round so, Dija. Yes. Yeah. No, no. Mi a go keep it. Who a prank yuh? Weh yuh phone deh, Shana? Hmm? Weh yuh man phone? No, sir. A yuh go do it now, mek mi realize seh mi phone deh now. No, sir. A prank, mi a prank him, yes, but yuh go call yuh out and him ask weh mi phone deh. He find it same time. Look at your phone. A prank, mi a prank him, yes. See it there, who's pranking you? Why here get a reaction? Dana, I hear them man. A Dana. Dana. I really did, dem nuh know, you know. Yeah, mi tell dem. Dem nuh know seh a prank. Yeah, dem nuh know. Mi never know. Hey, mi pretty joke, yes, I'm picturing. So, guys, you get her reaction. I was pregnant. So, like, comment, share, and subscribe. You say me nuh like and then